Mae'r tywydd wedi gwella o'r diwedd a dwi'n cael cyfle i fynd am dro efo'r camera unwaith eto. Tro yma dwi am grwydro chwarel o'r enw New Crown. Ac er ei bod hi'n chwarel fechan, mae hi yn chwarel ddiddorol o'r un pryd. Felly, dewch efo fi am dro. Mi gafodd y gwaith ei ddechrau gan ŵr o'r enw John Collins yn yr 1830 ac yn fan hyn oedd y gwaith hwnnw. Ond nath o ddim para'n hir, achos ei fod o ddim yn llwyddiannus. Wedi hynny, yn yr 1850, mi nath na ŵr o'r enw Charles Curlin grwydro'n rhy bell o'i chwarel ei hun yn hen fraich a dod yma i gloddio, ond gafodd o'i hel o yma gan swyddogion y goron am fod gynno fo ddim hawl i fod yma. Unwaith eto mi oedd y chwarel yma yn segur am y flynyddoedd. Nes i'r cwmni oedd yn gyfrifol am chwarel moel tryfan yn Fancw ag Alexandra ochr draw benderfynu dod yma i gloddio, ac mi wnaethon nhw hynny mewn 3 lle gwahanol. Ac yn fan hyn mae cloddfa rhif 1. Mi oedd yna lawer pwyso yma, ac ella i fod o yn fan hyn. Na dim twnal yma, ella i fod o'r golwg. Dyma gloddfa rhif 2 a doedd yr un yma ddim yn llwyddiannus chwaith. Ac yn ola, cloddfa rhif 3. A'r unig un oedd yn llwyddiannus. Sgwn i sut gyrhaeddodd y gwch y Fancw. Gwynt creu ella. Fasa chi ddim yn meddwl bod yna dwnal yn fan hyn, ond mae yna. Wedi ei guddiad gan y cotoni ester.
Dwi'n gwybod bod y twnel yma yn 125 o latheni o hyd. Felly mi ai ar ei hyd o i weld be wela ni. Dwi'n i ddim os gallai gadw'n rhaid yn sych. A'i mold ydy'r peth gwyn ma. Ac mewn rhai llefydd mae o'n felyn. Mae'r tylla yma wedi gweithio efo cyn am orthwl, dwi'n meddwl. Mae yna rai ar ochr yma, a rhai ar ochr draw. A maen nhw yna i ddal darn hir o bren neu haearn i gryfhau neu i ddal y to yn ei le. Dyma i ddiwedd o. Wela i ddim enw ar y gwch. Ac i lawr o gloddfa rhif 3 mae'r shed fawr. A ffram bren oedd y wal yma lle dwi'n sefyll o fanna i fanna. Pain ydi hon, dwi'n meddwl, yn tyfu mewn twll yn fan hyn. A dafad wedi marw. Mae to y twnnel wedi disgyn yn fan hyn. Synwn ni ddim bod 'na ddarna heb ddisgyn eto sydd yn rhydd hefyd.
a'i yn y ddistaw bach. Be ydy'r planhigyn yma ysgwni? Ac yn y fan hyn mae 'na dwnal arall